Hello, Chorda, it's Misha Aedín hÉireann agus is bra lomsa a bheith teoiriacht agus a fearlam faoi Bláthanna, Fiáine na hÉireann. Go dtí seo, fuair muid amach go bhfuil neart le fearlam ónar Bláthanna Fiáine, go mbíonn siad thar a bheith úsáideach i gcúrsaí leighis agus go bhfuil scéalta aontacha ag buint le na neanamnacha. I nniu áfach ba muid a dtír isteach ar chré eile chus na Bláthanna Fiáine agus is é sin gur fhoinse bí atá an tú. Fado, sulla raibh, olbhargaí agus siopí mór in Éireann, bhíoch daoine ar links na fiagathe cnúsaitheoirí ag braca mór ar phlándí Fiáine le níd chéanna maithú. Tá go leor Bláthanna agus plándaí Fiáine gur féidir leat iad ithe, ach caithe tú a bheith annach uairmach go dó, mar tá cuid eile atá nimhnach. Mar sin, ní ceart chuite a riamh éon phlándá Fiáine ithe. Muna bhfuil tú ionlán cínte go bhfuil sé sábháilte agus muna bhfuil duine fásta i do cheanta. Racham sa tóir inis ar bhlá inite atá annachotínte in Éireann agus sé seo an mealbhacáin. Nis, ní seo an mealbhacáin buí nó an mealbhacáin isce mar bhí fás salaí turthaí. Siod mealbhacáin éireannach atá fás an seo leis na gianta. Is cinál glasar é an mealbhacáin atá gaolta le glasar eile atá annachotínta. Bhfuil is go chuir é hain, tuair méid 3 nod chuoh. Sin céad nod ná fásan an glasar seo faoin talamh. Ifir dó is bra le cuiníní an glasar seo agus ifir 3 deirtar go dreisin an glasar seo roiarch de húd sa deirchadas. Céirt é hain. An bhór bheith is carréid Fiáine é an mealbhacáin. Má dhéanam muid a hocail faoin mhlá seo, tucha muid ar réomhacha an bhlá agus beidh carréid beag an gur féidirlinn é ithe. Seo blá eile atá annachotínta fud fad na hÉireann, an aíonn si bheith an seamar dhearg. Le linn an chuirt mhór nuair bhí daoine in Éireann is stracailt go mór leis an ochras. Bhí an seamar dhearg íontach táfach mar bhainte bhí, agus fiú blianta ina dhéag sin nuair nach ar daoine is stracailt le hocar sa huile. Bhí si den nós a fáistí iad fiocha ar san sprí agus iad dhiúil mar tá blas mála ar na petal. Muinte mai trílas. Tá sé réasúnta jazz. Sinna méid úmsa ar feadh lá eile a cháirde ach tá mbeidh tanú go mór le bheith arás i bhór domhta go luath. Má haon sibse amach idir an dálinn sa tóir ar Bláthanna Fiáine, ba bhrálinn riomhfosta áilmhúh le bhór good pictiúr agus bhór good bhfíseán. Is féidir iad cheola thugaing ag Ar Scoil ag Cúla4 Ar Scoil. Go dtí sin, slán go fóill!